Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders, entrusted with the making crucial decision for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perception with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make an instrument of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace and Virgen de los Remedios, pray for us. Saint Michael, the Archangel, Saint Joseph, Saint Francis of Assisi, Saint Lorenzo Ruiz, Saint Pedro Calungsod, Saint Ferdinand. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pasibay po, mayapayabak po kayungan. At syuta na po ngeni king kadwa ng Domingo ning Adviento. Ing magmisa tamo po Ireverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Malapit na, migising na,
Kilagyo ning igpam, paning anak, ang paning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing sala ning banal Espiritu manatili kaya kayungan. At kaya kaante mo rin. Isundo tamo po ing kaya katamong pamagsadya, ngining panawuning Adbiento, at antimurin pagsadyan tayo, aliwa mo ing Paskong pangabait na ning Ginoo, nune ing kayang kaduang panyatang. At bang kanita lalo tapang maging karapat dapat magdaon kaniting Santa Misa, pasibayo king mipnong kapakumbaban, sisyan tamo ing kakatamong kasalanan, ing kakatamong kakulangan king biye, manyawad tamong kapatawaran king Diyos. Ginong Jesus, meging metong kake kami, ban arinan mo keng kagiwan lugod at manalig, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Jesu Kristo, manalig ka ke kami, at pagkaluban mo keng sikanan, at kaburian mi bayo karing ke kaming biye. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, datang ka king ligaya, ban koronan ing sarili mong dapat, karing puso mi. Gino pakalulu. Gino pakalulu. King kang maganakang pakalulu o Gino, patawaran mo ring sablaming kasalanan, at ipayabot mong alawe miya, king mipnong kapanaligan, ing kasalukuyan at ing paintungol. Tayran mo kami, painturo, king biye alananggang. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, king kasalukuyan, balo milang busbusan ding bundok at patagan ding bundok-bundukan, ban mitalakad bayong dalan. Dapot melili kami king dalan painturo king puso ning balang metong at metong ke kami, aran timurin king keka. Ipaintulot mong datang iya, busal mi ing anak mo, ban mi ka sapat keng gelingan, at tetagan gawa karing dalan ning katuliran, at lugod, amunye pamikatagon ke kaming akakatabnumiya, ing metong at ika o Diyos amabi. Itihagon mi keka, king kapamilataning ginuming Jesukristong anak mo, amabibiyem pong mag-ari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat king libro ning propeta Baruk. Jerusalem, ilukas mo na ing imalan ning pamagmalun at kasakitan, at kaybat isulod mo ing maslag ng ligaya ning Diyos. Ibalabal meke ka ing balabal ning hustisya ning Diyos. Ibili me king buntok mo ing korona ning ligaya ning alananggang Diyos. Huling ipakit na ning Diyos ing kekang kamalan, king balang bansa ning yato. Uling king kapilan paman, mayaws kang ing kapayapan abungan ning katuliran, at ing kamalan abungan ning katapatan king Diyos. Jerusalem, mibango na ka at talakad babaw ning bundok. Lumawe ka banda king aslagan, at tangalan mo ring anak mong makatipon, iba't king albugan, ang gana king aslagan, king metong namong amano ning bukod mong banal. At tumulala pablasang eno kelingwan ning Diyos. Bista't likwanda ka,
uling may bihagla karing kasalang, at midalang maglakad mo king bansa ring kasalangda. Dapot ngeni, ing Diyos, inuli na nala, kambening maragul at tula. May ngari lo, king ari, amilukluk pa si bayo, king trono. Inutos na ning Ginu, ing patagan niya, ing balang bundok at talimundok. At tambunan nala, ring lubak-lubak kalugal, bang ligtas lang makauli ring memalen ning Israel, akambe ing ligaya ning Ginu. At kingutos ning Ginu, tumubula ring dutong at tanaman, ang mga banglo, bangon niya sa lilong karing memalen ning Israel. Muli lang kambening maragulat tula ning kamalana. Tayra na la ning Diyos ing lunos na at katuliran. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Makapagmulala ing depat ning Ginoo para kaya kami, mesaya keng emunano. Makapagmulala ing depat ning Ginoo para kay kami, mesaya keng emunano. Inyang binalik na ning Ginoo ing Sion karin Jerusalem. Balamawari maninap kami mo, sasagakgak kami at daralit king tulami. Makapagmulala ing depat ning Ginoo para kay kami, mesaya keng emunano. Kanta ngarang mga mano, ring pagano, amenakit kaya kami. Ing depat ning Ginoo karela, binang makapagmulala. Tunepin makapagmulala, ing depat nang para kaya kami. Mesaya kaming emunano. Makapagmulala ing depat ning Ginoo para kay kami, mesaya keng emunano. Minawa kesang pasibayo o Ginoo, anting danum ababyen ning uran, king malanging ilog. Detang menangis anyang tatanamla, sukat lang magsaya, ngening pupupula. Makapagmulala ing depat ning Ginoo para kay kami, mesaya keng emunano. Detang manangis kabang daralanda, ing bining itanamda, magbalik lang daralit king tula, kabang sasakara ing karelang pupul. Makapagmulala ing depat ning Ginoo para kay kami, mesaya keng emunano. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao, Filipos. Neng manalangin ko para kay kayo, manalangin kong mitmuntula, uli na ning pamanantabe yu kanako, king pangakalat ning mayap abalita, iba't paking kamumulan, ang gana ngeni. At iti abibitas ako, kinging Diyos, ambig mula kaniting mayap at dapat kaya kayo. Yan naman imiganap kaniti, ang kakingaldo, datang niya, kay Kristo Jesus. Balo na ni Diyos, king manyabi kong katutuan, neng sasabyan kong ing masapsap kong panalala kaya kayo, manibatan king lugod ng Kristo Jesus mismo. At iti impanalangin ko para kay kayo. Sumulong na sanang sumulong, ing kay kayong lugod. Kambe na ning tuni kabyasnan, at ganap apama na lastas. Banabalo yung pilinan, itam pekamayap dili. Kanita mayakit kayong tuni malinis, at alang pangapintas, kingaldo, datang niya i Kristo Jesus at mitmo kayo king tunay kabanalan
abukod mong kang Heso Kristo manibatan, para king ikaligaya na at ikapuri ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Isadyay ing dalaning Ginoo, tuliran niya ing daklat akeyang dalanan, ding sablang tao, akit da ing pamagligtas ning Dios. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kekan timurin. Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Labineng limang banwang emperador, Kanitay Tiberio, Poncio Pilato, iyan naman ing gobernador king Judea, at Herodes yung pamuntok ning Galilea. Felipe akapadad na, pamuntok neman king teritoryo ning Iturea at Traconia. Lisanias yung pamuntok king Abilinia, Anas at Caipas naman ilaring mangata saserdote. King panahon na ita at king disyerto, Juan ay anak ng Zacarias. Kanina dinatang kaya ing amano ng Diyos. Inyalinwalya Juan at linibot king mabilog asasakupan ning ilog ning Jordan at panaral na sisyan yulat painggulutan yula rin kayong kasalanan at pabinyag kayo ban ing Diyos patawara na kayo anti mo'y makasulat runing propeta Isaias ating meto nga taong kukulait ing disyerto isadyaye ing dalanan ning Ginoo. Tuliran niya ing daklat akeyang dalanan. Tambunan niyo la ring kulkul, ding talimundok at ding bundok patagan niyo la. Ding dalan abukot, tuliran niyo la. At ding matsurang dalan, samasnan niyo la. Ding sablang tao akid da, ing pamagligtas na ning Diyos. Pakamalang kong kapatid, ing mayap abalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po kaya kayangan. Atyuta na po king kadwa ng Domingo ning Adviento.
adan timurin ngening aldoyti, pagmasusyanta mo po in 195-year founding anniversary ning kekatamong parokya, adan timurin po kanita Kulyatya Lagyo, ing kekatamong barangay niya mo po ning San Fernando kanitang minunang panahon, at mitalakadya ngeningaldoy iti anting metong abalen. Aliwaya pa po yung syudad ni. So miyak na lang pong mitalakad ing parokya ang po pa ing Balen Angeles. Makanyan niya po. At pasalamatan tayo nga pong Ginoo na bengi po o napon may bendisyon niya at may dedicate siya po yung Pisamban Maragul kay nga pong Ginoo. Yang ini malwalas tana, ganaganang bagay ketiking yato atin pong solusyon. Panay ko pong sasabihan, nung apagawa talaring baleta mo, o ba't tayo pagawa, ing balena ni nga pong Ginoo. O ini po yung balena ni nga pong Ginoo. At kekayungan pong sinaw, dakala-dakala salamat, king kekayong saw, atinan, kalulo, sinaw, para marestorya po yung kekatamong Pisamban Maragul. May laguya, sana lago kayo na naman. May santingya, sana sumanting tangan. May tibeya, sana lalong tumibe ing kekatamong kasalpantayanan. Nung iti malaguya, kailangan ing ugali tamo, malago muna naman. Tutuki po ing kekatamong biye keng Pisamban, uling ing Pisamban, ya ing religious center ning metong alugal. Tandaan ning lugod na ning apong Ginoo, tandaan ning presensya na ning Diyos, tandaan ning kakatamong kasalpantayanan king apong Ginuing Pisamban. Kenita mo mititipon, kenila mabibinyak ding tao, ding anak, kenila po makukumpil, kenila mag first communion, balong Domingo sisimba kayo, kenila mangumpisal, at dengaliwa kenila kinasal. Anyapin po sentruya ing Pisamban. At nano pong gawan tamong ngening kadwa ng Domingo ning Adbiento, o ini po San Juan Bautista, a great Advent figure, Saint John the Baptist, migsalitayo po. Saint John the Baptist atin yang misyon, isadyano ring tao king panyatang na ning kakatamong Ginoo. Daratang niya, sungating daratang kailangan magsadya na ring tao. Kalupa na po napon dinatang niya ing papal nuncio, migsadya tamo. Seganan niya, makanyan mo na naman king panyatang na ning Ginoo. Nano po yung tune pamagsadya. Tandanan tamo po yung St. John the Baptist at yung king disyerto. Disyerto. Kukulisak yalugo. Nung makanano kung kukulisak ngeni, kukulait. Bakit po disyerto yung kayang pintalan? Keng disyerto alang danom. Keng disyerto alang biye. Keng disyerto alang tanaman. Keng disyerto tahimik. Keng disyerto alang distractions. A desert is a place of meditation. A desert is a place of reflection and prayer. Alang distractions. Makanyan mo na po yung pamagsadyata mong ngeni. Kailangan tahimik muna naman. O na yung kabaliktaran po yung malilyari. Berpa mo
daramdaman tano ring Christmas songs. Deng aliwa talagang mag-enjoy la ka ring malls. Deng aliwa at nano ka very busy. Alanong panawon para magsadya. Kabaligtaran po kening disyerto. Anyapin keng disyerto, alang distractions tahimik. Makapangadi ka, makapigunam ka. Nanong kukulisak ng St. John the Baptist, sisyan nyo lat painggulutan, dingke kayong kasalanan. Sisyan at painggulutan, ding kasalanan. Oy ni poing tune pamagsadya. Inisadya tamo yung puso tamo, aliwa mo keng external. Aliwa mo keng panlabas. Aliwa mo yung Christmas decor. Aliwa mo ring Christmas lights. Aliwa mo po ring Christmas songs. Aliwa mo yung bayong imalan. Bayong sapatos. Aliwa mo po yung party, Christmas party. Ing tune pamagsadya, tamo po kakalingwan. Yapining keni. Oy ning sadya tamo king panyatang naning Ginoo. Sisyan, repent, and believe in the gospel. Repent. It is to turn away from sin and turn to God. O ito po yung repentance, sisyaning kasalanan. Painggulutan yung kasalanan, tamo mo po si sisyan, malagwa mo yung sumisi. Kailangan istong sinisi ka, painggulot na ka, king kasalanan. Uling malyaring miyagnan, in Diyos at ing kasalanan. Pumalyaring miyagnan ing kasalanan ng po yung Diyos, inyapin kailangan ing tune pamagsadyayapin, sumisi at painggulot karing kasalanan. O ini po yung tune pamagsadya, o ini ing puso tamo, lungubya ka rin puso tamo, samasnan tamo ing kakatamong nung nanong panandaman tamo king puso. Inyapin nga na po kene, tambakan nyo laring kulkul, ding talanundok at ding bundok, patagan nyo lang. Nanuya po ining tambakan nyo laring kulkul, so kulkul. Burin ang sabihin natin kulang. Kulkul, tambakan nyo lang nga na. Our deficiencies and omissions, ding kakatamong kakulangan king biye. Kailangan mag-repair tamo. Kailangan tambakan at hingkang gawan. Nanuman po yung kakulangan, isipan tamo yung kakulangan. Kakulangan nyo keng pamilya yo. Kakulangan nyo keng asawa yo. Kakulangan nyo kareng anak yo, kareng kapatid tamo. Kailangan tambakan. Kailangan gawa ka. Gawa kang mayag, dingke kang kakulangan nemno gagawan pasibayo. Kaibat nga na po kini, ding talimundok at ding bundok, patagan la, ding bundok, o ini makatas noman dini, ing mumuna kulkul kakulangan. Ing kadwa, bundok, matas, patagan. Sisimbolwa na po ning ketasan. Pota masyado tang mata sa loob. Alakang kapakumbaban. Malyaring lungob ing Diyos karing puso tamo nung atin tamong matas apilubluban. Kailangan magpakumbaba tamo. Humility is the beginning of holiness. And pride is the beginning of damnation. In Diyos kapilanman pakirandaman ing matas alub.
lulubhiya mo in Diyos karetang ating kapakumbaban. Nyes pong minta ka king Holy Land, potang puntalan may tang lugal nung no kanya mibay ti Jesus, kamakalob ka rin nung diretso ka. Kailangan duko ka. Bakang milog, ketang lugal nung no ka rin niya mibay ti Jesus. May akiting Diyos nung ating kang ketasan. Nyay lakoy ketasan nung ating kopong ikakasundo, kayo na yung magpakumbaba. Uling ing ating Diyos, panay ang magpakumbaba. Pero istong magmatas ka, alayo ing Diyos. Maging kalugod-lugod la rin ating kapakumbaban king arapan na ni nga Ginoo. Nya ngeni pong malapit na ing Paskong pangabait, magpakumbaba tamo, magsadyata na, panay ko pong sasabihan, alang kwenta yung ketasan. Potang ating kang ketasan, kamo lalawot king Diyos, doon lalawot ka, karing kaparan tao. Humility is the beginning of holiness. O yan po, deni mo pong adwang riyan ni ilamo, ring sabihan ko kaya kayo, ka-importante da po rin, lalong-lalo na in humility, kapakumbaban. God humbled Himself at yuking banwa, tinipayang. Meging tao yung kalupatamo, subaliking kasalanan, migpakumbabaya in Diyos, banakatamong dasnan. O yan po yung Diyos tamon He became man. He humbled Himself and took the form of a slave. Migpakumbabaya, may bay charuguking meto nga pakakalulong lugal. Siguro itamo may bay ta kareng hospital. Pero yung Diyos who created everything, very ironic, anyang ni Mama Mary, mialdone, there was no in for them. Alang pipaglayunan, God who created everything, there was no room for Jesus. Anyapin pumibay siya king pakakalulong lugal. Pero ngeni, enemi bait king Bethlehem, enemi bait king Sabsaban, kenine pumibabait in Diyos. Amen? Kenine mibabait in Diyos karing puso tamo, hanggang eta magpakumbaba, eya po, may bait in Diyos, karing puso tam. Nya pa kamalang kong kapatid, magpakumbaba tam. Tanggapan tamo, ikingita mo may kasala tam. Humility is an honest recognition of who we are. Tao ko, may nako, may kakasala ko, pero atin tamang Diyos ang mapamatawad. Basta't magpakumbaba ka, kingarapan na, patawaran na ka, kaibat lungubya, kareng puso tam. Ken tutuking Domingo, kaibat tamong CDC, pepainggulot karing kasalanan, nano po yung tutuking gawan tamo. Ken tutuking Domingo, isundo tayo po in kakatamong pamag-aral. Amen. Ipasiyak tamo in kakatamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Diyos, igpang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Jesucristong anakabugtong aginutam, pengagliking upaya ning banal Espiritu, may bayit ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya karing mete, king kaalungaldo sinubliyang mebye,
Pepayta siya banwa, makalukluk, wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka ring mabye ampong menga mate. Sasalpantaya ko king banalay espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamasimakding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. Manalangin tamong mipnong kapanaligan, king ding eganaganang tao, akid dat tanggapan ing kaligtasan ay yalok ng Jesus Karela. Nga tamong manalangin, umena ka, Ginoo, ena ka paybalam. Umena ka, Ginoo, ena ka paybalam. Para king Papa, ring Obispo, Pari Religyosa, at mamuntukan laiko, ban pasik ng anda katamo, king kaya katang kasalpantayanan, at saupan da katamong pamalagwanan, ing panyatang ning Ginoo, ipanalangin ta king Ginoo. Umena ka, Ginoo, ena ka paybalam. Para karing hanggang talasalpantayang makakalat mabilugayato, ban maging solo no ning kaya katang panahon, papanatili king mabbe, at gugunyat kasalpantayanan at kapanaligan at magobra para king panyulong ning katuliran at katapatan, ipanalangin taking Ginoo. Umena ka, Ginoo, ena ka paybalam. Para karing hanggang sasalpantaya king Diyos, ban ila naman ibilira ing karelang kagiwan, king pamanyuyu karing kapartan tao, at king makataong komunidad, ipanalangin taking Ginoo. Umena ka, Ginoo, ena ka paybalam. Para karing hanggang tatakot king paintungol, ban ilelera ing karelang takot at kaligaligan, at mabiyasa lang manalig king Diyos, at magtiwala karing kayang pangako, ipanalangin taking Ginoo. Umena ka, Ginoo, ena ka paybalam. Para kaya katamong ang makatipon keti, ban maging makabuklatla rin kaya katang mata, at makasadyara rin kaya katang puso, ban akila ratayat, tanggapan ing Ginoong Yesus, potang datang niya, yang makitad mo kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Umena ka, Ginoo, ena ka paybalam. Ngeni po duwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Umena ka, Ginoo, ena ka paybalam. Ginoong Heso Kristo, ipagkalumok kaya kami, ing kaburian at tetagan milako karing sagabal, ami kakawani king balang metong at metong kaya kami, at mipatag king dalan para king kaya kang panyatang, manatili kang kayabemi, ngenit manggaman king alananga. Amen.
Manalangin tamo kapatad baiting kakatamong dawon, matanggap harapaning Diyos, ikpang mayupaing totoo. Tanggapan sana ng Ginoo iting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kakataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming miglalang nung alakang alaking sikanan. Kabang antabayanan mo kami, king kekang pakalulo, tanggapan mo retingayin mit panalangin. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kekan timurin, Iyat nayo ring pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos a Ginoo tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang paratiet numan karin. O ikpa Diyos King alananggat lubos mayupaya, kapamilataning Jesukristong ginumi. Inyang migpakumbabayang mekisaut ke kami anting tao, ti paranay itang binalak mo kanitapang minuna, at biglat ne para kaya kami ing dalan paing turo king kaligtasan. Ngeni panayan mi tangaldo, patang i Kristong ginumi magbalik yang pasibayo, kambening kayang ligaya, kanita maging kaya kami sa ing kaligtasan, apeng ako na, ang ngeni paninayan mi king mepnong kasalpantayanan. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karinbanwa, daralit ming kekang ligaya, layon makiabe alang tuknang babiye kapurian keka at ngaming kakanta. Tune kapin banal o ikpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin king upaya ng Espiritu mo, ban para kaya kami magawalang katawan at daya ning Ginoming Jesucristo. Bayami dawon ko sang lupking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat siya keka. Pirasune at binyene karingkayang disipulo ngana, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iti kanakong katawan, amidawon para kekayo. Makanyan mo naman kay ba't ingapunan kinuwaning kalis,
Pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, ang mibubu para kaya kayo at para ka rin sa belang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan, daptan niya iti bilang kabigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, inyang ining gaganakan miyoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebiyan ng anak mo, daraon miya kaya kaiting tinapining biye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kami ngansa ng misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipo na kami nganting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o ikpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing Papami, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father Mark Anthony, at Father John Paul, ding sablang diakono, at ding mabilog abalayanan ng Diyos. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepay nawan at manenayang subling miye, at ding sablang miyang mabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad kimalmong kaburian, king kekabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya, ikpang mayupahing tuto, kagumning banal Espiritu, pupurihan dakat parangalan, manggaman king alananggang. Abi-abi, mi kakapatid, meto nga pamilya na ning Diyos, ikanta tayong panalangin at tiro na ning ginutamo.
Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawod mi, ban king kasaupaning kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Tabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesucristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan dalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa po babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mo yan pong bilugan ag pangking kaburian mo, ikay mabibiyan pong mag-ari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya kan timurin. Pakita mo ngening mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan. Kapayapan peace with you. Panginoong Ginotang Jesucristo, ing makaibi tune kapayapan at kaligtasan kaya katamungan. Tanggapan tayo uling nuwan na ding mayawus king apunaning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ko, dapat igas may nga mano mo at kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, pagkaluban mo keng pamangan ay iba't banwa, ituro mo keng mibiyebe agpang king kekang kabiasnan at lugod, karing bage karin banwa, kapamilataning pamakirake mi kaniting misteryo, itiyadwan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Luklo kayo po sagli para karining announcement. So, ngeni po ngaldoy iti pagmasusyan tayo ing 195th year founding anniversary ning kakatamong parokya. Antimurin po ing balen niyang meging balenya. Potang gatpanapon atinta mo pong Santa Misa, concelebrated Mass in Kapampangan, alas 5 po ning gatpanapon. Kaibat na ning misang alas 5 ning gatpanapon to kiya po yung prosesyon. Iprosesyon la ding eganaganang kekatamong patron at long patron ning parokya. Kaibat den pong patron dareng balang barangay asakop na ning kekatamong parokya. Pero itang 6:30 p.m. Mass isunduya pa mo rin po. So, alas 5, concelebrated Masya po tapong gatpanapon, kay Batukia ing prosesyon. December 9, Monday, bukas po, karintaya pagmasusyan ing Solemnity of the Immaculate Conception of our dear Mother Mary. Ngayon po talaga ing kapiesta na December 8, o neng gustong tinudyang Domingo ing piyesta na ning metong abanal, tao, atin niya pong priority ing kapagmasusyan para king Diyos. Niya second Sunday of Advent, imbes na pag-celebran tayo ing Immaculate Conception of Mary, bukas tayo po pagmasusyan. At bukas ing misa, alas 6:30 ning abak, Kapampangan, at itapunggat panapon, 5:30 p.m. ya po, ing English ya po ing Santa Misa. Antimurin po, deng schedule tamo para simbambengi, December 15 to 23 at 7:30 p.m. in English, kinkekatamo pong Pisamban Maragul, except nempong Domingo, ing simbang gabi 6:30 p.m. So December 15 hanggang 23, 7:30, ing kekatamo pong misa, simbang bengi. Pero itong tinudyang Domingo, 6:30 p.m. ya po. December 16 hanggang 24, ing kekatamong simbang bengi, simbang Abakamaranon, 4:30 a.m. in Kapampangan. So, nen pong manibat December 16 hanggang 24, 4:30 a.m. iya po ing kakatamong Dawn Mass, ring kakatamong Dawn Masses in Kapampangan. Regular Masses at HRP, 6:30 a.m. Wala po muna tayong misa sa hapon at December 18, Wednesday, 5:30 p.m. and December 20, Friday, to give way to simbang gabi. So rita pong misa tamong gatpanapon Milakola, mag-give way tamong kayang simbang bengi. Barrio Masses, December 15 hanggang 23, 6 p.m. Santo Rosario, ang Popapoing San Jose Chapels. 6:30 p.m. Santo Rosario Chapel. Aliwaya po ining King Santo Rosario, 6:30 p.m. ya. Karining Barangay Santo Rosario, ang Popang San Jose, 6 p.m. ya po. Kaibat San Roque at San Pablo Chapels, 7 p.m. Bengi naman po ing Karela. December 16 hanggang 24, 5 a.m. San Vicente at San Nicolas Chapels.
Oreta po rin kaya katamong simbambengi. Pasibayo po takala salamat kaya kayo. Napon may bendisyon na po yung kaya katamong pisamban. At kenita na po keni na maganap ing Santa Misa. Nya makapag-park na ko po keng luwal. Halos po 5 banwa ing kaya katamong pamagobra restoration keng pisamban. Po malagwa ing mag-restore pisamban. Masakit at antimurin po magastos. Pero bisat siya tamo, king kakatamong pamisaw-saw. Nya dakala salamat po kaya kayo, lalong-lalo na ding sinaw para ma-restorya ing kakatamong pisamban. Luguran tayo, proteksyonan tayo, ingatan tayo po sana ing kakatamong pisamban maragul. So kaibat na po ning Santa Misa, magpainawala rin kaya katamong electric fan, deta sanang makatulid, kayo na pong mamatdan bang kanita magpainawala muna naman, dening electric fan tamo. So kaya kayo nga po, dakal salamat. Palakpakan tayo po yung nga pong Ginoo. Talakad tamo po para keng final blessing. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya kon timurin. At bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ing kaya kayong pamilya. Ingig pa, ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daon umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos.